Karbi Anglong District Sports Officer atum kachipatir pipon lapen Hanjang Langso Sports Association atum akira pen Hanjang Langso kepatu aklamalong Small Khelo India Center for Football Coaching Center ingpu pontanglo. Kidamtang urmiar ni arnikang sampor phai phliapor Hanjang Langso kepatu aklamalong Football Coaching Center kangpu pona mailong alhui sarpo aman pen District Sports Officer Rilip Ronghang HSC amai phu Jivan Chandra Pathak Donmai phu William Singnar Coach Sani Amarak Rajan Rongpi Amit Puran terang lapen pinangan man pengkido atum chatongdun Mai long DSO Rilip Ronghang pen kaninje ponke bokajan LEC angkang pharman ladak Hanjang Langso alongsi labangso coaching center ingpu ponlo lapen ladak arta bang thangalam awe anutin pinsor lo swatumta bang pen labangso coaching abang nang endun milu lapen ladak than bom pen mesena to phan an ke akang to endeng an pon bom popusi than pon lapen government pen labangso awar sainang kiwan pi lake mi pik ason lwa thela dak arong atok an no penta football ke patu theknang ji pu kabor I ponsi labangso awar sai ladak pen chengpon lo puta pachini pontu आता इसी फिक्स पूरे है धरो अनि 10 years 12 years 13 14 15 16 नाइ लोके बेस्ट 16 लोके आता सिके चार्डी फॉर्मेट asi actually la khelo india small center pool ase program mangi jikloi jon joni kwa alam kali ase kan kan khil government solai government belola bongthom funding bong lai ninkan ni ke la pone lo ta da pone asi dak bang ke continue silo te la si osoma la tini soma plani chance mangi du asi nitum department pen taloba la da Hanjang association alam itu mala chini rilo nang nang bodi jonta kema la pura coaching ke batai ta dubong lo la Khelo India small center bang la si government share scheme mati asi dak bang ke continue osoma tu cha dilong popot asi akhirnya soma plan regi ma bogajan pen ananterang Karbi Anglong live